رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله. رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. 41-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: أتدرون ما الغيبة؟ Шуна хаьий гӀийбат хӀун ду? قالوا, сахьабаша элира тӀаккха: الله ورسوله أعلم. АллахӀана а, цуьнан Элчанна а гӀоле хаьа. قال, тӀаккха пайхамарс элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ذكرك أخاك بما يكره. Хьан ваша хьахавар ду хьуна, цунна дезаш доцу хӀуманца. قيل, тӀаккха элира цхьамма: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ Нагахь санна ас бохург сан вешигахь далахь, тӀаккха хӀун хуьлу дийцахьа суна, элира цо. قال, тӀаккха пайхамарс элира, Ӏалайхиссалату вассалам: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته. Нагахь санна ахь бохург цуьнгахь хиллехь, ахь цунна гӀийбат дина хьуна, وإن لم يكن فيه فقد بهته, нагахь санна ахь бохург цуьнгахь ца хиллехь, ахь цунна бухӀтан дина хьуна. رواه مسلم. 42-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: سبق المفردون, хьалхабевлла-кх муфарридунаш. قالوا, тӀаккха элира-кх сахьабаша: وما المفردون؟ Муьлш бу-кх уьш, и муфарридунаш аьлла? يا رسول الله, хӀай АллахӀан Элча. قال, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. АллахӀ дуккха а хьехош болу тегарий, зударий бу уьш аьлла. رواه مسلم. 43-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم. Баккъала АллахӀ хьоьжуш вац шун догӀанашка, шун даьхнашка. ولكن, делахь, ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Шун дегнашка, шун Ӏамалшка хьоьжуш ву-кх иза аьлла. رواه مسلم. 44-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Аша ма дойла шайн цӀенош кешнашех тера. إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Баккъала шайтӀа додуш ду шуна цӀено чуьра, шен чохь сурат Бакъарат доьшуш долу. رواه مسلم. 45-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. Ялсамани чу гӀур ма вац шайгара зенах шен лулахо маьрша воцург. رواه مسلم. والحمد لله رب العالمين.